Terutama that, peukara nyan na kheueh banmandum meukait deungon self determination, arti jih hak peuteuntée droe di bumoe droe ateueh tanoh ié droe. Meunan lé Teungku Syafi nyang jeuet lôn sampoe. Nyoe ka tapeugah haba biasa Teungku Syafi, walaupun hana tanggong ilée mukadimah. Nyoe ka beubaih droeneuh ka jeuet peugah haba, jeuet tarék nafah panyang. Jeuet, jeuet. Jadi, meunyoe na langkah dan meunyoe na umu lôn, meunyoe hana sakét lôn, dan meunyoe na idhin berarti dari Allah, berarti adak jeuet ilôn beusajan droe keuh disinan, kadang singoh, kadang aléh meusipak batée, kadang aléh peue, nyan kon tatu'oh. Tanyoe kana umu nyoe, meunurot kheun, meunyoe dalam umu nyoe han tatu'oh. Ya, kana malaikat nyoe meunyoe ka watée geugaséh gobnyan, teutap geucok tanyoe nyoe lé malaikat. Ya, meunan. Nyoe dari lôn. Cuman, ilôn Abu nyoe memang lôn hana meupat lom nyoe masalah nyang berarti nyang geurak nyoe. Ha, berarti nyang peujak nyoe, berarti lagée-lagée lôn deungoe informasi lagée nyan cit. Jadi, masalah Aceh merdeka, berarti rot toh hana merdeka, sedangkan Aceh tanyoe, berarti semenjak sah geukheun lé Panglima, Aceh wajéb merdeka. Ha? Berarti kamoe, berarti selaku kamoe-kamoe gampông nyoe, duek anggota-anggota, berarti nyang na dalam korum dalam budi roh jih, berarti nyang kamoe teupeue Aceh nyoe cit ka merdeka. Cuman di bidang rot meungungkit lôn, berarti dalam lôn rot roh salah lôn, kadang lôn peuleueh marit, kadang-kadang teuk pat berarti jih musoh nyang berarti nyang keuneuk dipeugom tanyoe ureuëng Aceh. Pat beuhe that seulaén berarti panglima tanyoe nyang ka geupeutrok berarti bak geutanyoe, berarti tanyoe berarti ureuëng tanoh ié Aceh. Ha, tanyoe ureuëng ka merdeka. Ha, berarti tieb-tieb ka geupeugah berarti dalam peumintaan panglima, berarti panglima geutanyoe, ha, berarti Aceh nyoe ka merdeka nyang kamoe teupeue, hana lé jajah dalam ureuëng-ureuëng luwa. Meuseudangkan jinoe meureubot masalah nanggroe tanyoe nyoe, berarti tanyoe reubot nanggroe gob. Tanyoe nyang jak lét musoh. Peue patai jak jajah daerah nanggroe tanyoe? Ka hék. Masalah di bidang Aceh Merdeka nyoe meunurot lôn deungoe, dipeubrok lagée nyoe lagée jih, peugah lagée nyoe lagée jih. Nyan hana atra nyan. Berarti tanyoe nyoe berarti tieb-tieb na sidroe pangulée nanggroe geutanyoe mantong sah dalam ié bumoe Aceh nyoe. Ateueh nan bendera buleuen TNA, bendera buleuen bintang nyang milék hak TNA, berarti sah mantong na pangulée geutanyoe, berarti lagée peugah meunurot kheun panglima hana lé, ulama hana lé, berarti nyan nyoe bagi kamoe nyang meurasa berarti dalam peujuangan nyan, berarti awaknyan cit hana dalam peupeurangan, kosong. Ha, mantong berarti hana dianggap, berarti budi nyoe mantong dianggap meu'en. Ha, sedangkan kamoe daerah di Aceh Selatan nyoe, meunyoe dalam jajahan jih, ngat tapeugah aju jinoe kamoe dalam mantong tembak-menembak kamoe inoe. Hana kamoe peugah masalah muprang jinoe hana. Kamoe berarti selaku kamoe nyang peudong-peudong gampông, berarti nyang peudong-peudong nanggroe, nyang hana sah, berarti nyang hana mungkin, berarti nyang untuk jak peuka karu kamoe inoe, bék hana peugah nanggroe, gampông, silahkan wéh. Karena Aceh nyoe, jika semenjak sigohlom lahé lôn, berarti dalam kemerdekaan nyoe, tanyoe tinggai nikmati. Nikmat. Ha. Nyoe tameulakée hana merdeka, hana merdeka. Nyoe talakée nyang merdeka, peue hana merdeka. Berarti nanggroe geutanyoe nyoe ka sah merdeka. Meunyoe meunurot langsung lôn deungoe dalam teungku-teungku, berarti nyang beutôi-beutôi nyang peugah. Berarti tanyoe nyoe ka merdeka. Hana peunjajah dalam nanggroe nyoe. Peunjajah bék an tapeugah jak gilo dalam tanoh ié tanyoe Aceh nyoe, tingkat di ujong nanggroe, di ujong nanggroe laén na, berarti peunjajah teutap habéh. Berarti nan peuneusan dan marit lôn, abu-abu nyang meutuwah lôn, teungku-teungku lôn adak jeuet beuseunang, beusehat-sehat, bék dalam berarti gangguan kadang teuk roh meupiké, ah, Aceh nyoe lagée nyoe, tanyoe di Beukaru lagée nyoe lagée jih. Berarti nyang bagi nyang lôn teupeue, memang nyoe dalam saat nyoe hana lé lôn teubiet-teubiet, bék an tapeugah nyan, tingkat u kota hana lôn teubiet, karena lôn mita raseuki u gunong adak jeuet beuhaleue, beuhaleue ubé bansigom, bansigom Aceh. Berarti dari pihak PT, bah nyoe na cit karu-karu lom, kotak tembak cit lom inoe. Jadi na kadang-kadang teuk nyang kheun lôn, hai peue tanyoe tampaki, nyan atra geutanyoe. HP atra geutanyoe, listrik atra geutanyoe, lampu atra geutanyoe, moto atra geutanyoe, rumoh raya-raya dalam kota nyan atra geutanyoe. Karena ka lôn teupeue berarti ka lôn seureuta, lôn jak, lôn pantau langsong u lapangan, berarti pakiban pet jih, pakiban seudeh jih nyang kamoe rasa, berarti hék that. Di bidang teuk ngat peugah ju, bak PT batée beusoe. Longkoh ju bacut beuh. Longkoh bacut kan. Bék, bék, Teungku Raja, Teungku Raja, bah habéh peugah lé. Nah, karena bék lôn peugah nyoe Teungku, adék lôn buék paki-paki manti, walaupun lôn hana peugah lagée nyoe lagée jih, berarti hana meurasa lagée nyoe lagée jih, karena dek karena lôn langsong lôn jak. Lagée di PT Batée Beusoe, berarti di PT Batée Beusoe ka lheueh lôn jok eu, berarti kunengan na inan, méuh na inan, perak, teumaga. Oh nyan cara olah jih, berarti nyang kana penghasilan berarti triliun ton le jih rab saboh pulo meupeugöt inan daerah Ujong Pulo uroe nyan. Nyang keu nyan berarti penghasilan nikmat tanyoe berarti. Nyang keu tilôn deungoe jinoe kon hana. Mantong ata beunjajah, mantong na sipa-i, mantong na Beulanda, mantong. Nyan hana ju bagi kamoe. Padahai kamoe inoe paling brat, Teungku Abu, paling seudeh kamoe. Nah, malah kamoe hana di segi péng nyan hana kamoe teupeue kamoe. Tingkat HP-HP nyan hana meuteupeue kamoe. Jika tangkira cak meukeun lheueh lom beudé jika meupeugét lagée babarokon ni kamoe peugét keudroe, hana carong lé kamoe teumembak. Nyang keudua dak jeuet beutuwoe masalah nyan bék na. Karena musoh ka 100% berarti ka nol hana lé. Nah, nyang bagi kamoe teupeue. Tingkat lagée di pihak PBB meunan cit. Di bidang PBB nyan hana meuteupeue-teupeue kamoe. Karena nyang kamoe teupeue umat Muhammad, ureuëng Islam bansigom Aceh. Nah, maka jih kamoe takot that dalam marit kadang teuk na salah. Nah, tingkat deungoe mantong ngon miet salah biuk kadang-kadang teuk, gata biuk teuk kadang weueh até ni mek. Paling kamoe takot. Maka jih kamoe han deudeuh. Memang beutôi, brok tanyoe, tanyoe ureuëng peujuangan cit meunan, kadang teumpat ih mantong lagée droe, oh nyan watée konflik droe jih, meubudi bak rueng, teumembak. Lagée lôn, beurita uroe jih, udeh u Sabang na lôn jak, watée-watée kontak, pakriban hi kontak. Nah, maka jih jeuet lah, adak jeuet beuneuteurimong lah marit lôn nyoe, seulaku lôn hana teupeu-teupeu teuhadap abu-abu nyang meutuwah lôn, teungku-teungku nyang meutuwah lôn, nyang na disinan adak jeuet bék sakét, beuseunang dari donya bak teuk uroe akhirat. Nah, beukaya dari lam donya, jika 'oh cit beutôi trok umu, adak jeuet beudalam syeuruga seubandum. Meunan haba dari lôn. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Gèt, gèt. Wassalamu. Nyoe pat kan, bunoe aksi na cit dipeugèt lé GAM di wilayah Meulaboh. Nan teupeue droeneuh Teungku Burak? Hana, hana, hana. Neupeurayeuk, neupeurayeuk ambil. Di Peusawo nyan mantong kan? Lôn hana kuteupeue detail jih. Hana info, karena awaknyan memang ka kriet informasi nyoe keudroe na. Memang ha, ka jiteupeue awaknyan, ka memang ka disingkirkan lôn dari KPA. Makajih awaknyan hana lé. Kon KPA, droeneuh hôi plueng lé, jadi. Lagèe rudal lagèe, lagèe Iron Dome Israel, itikak kapai-kapai laôt. Nah, ngon ni padahai. Kon meunoe, kon Abu Burak meunyoe hana geuteupeue kon bèk geupeugah. Bèk teuteukheun teu entah kata dikejek gobnyan. Ya, betul. Kai lé, kai lé, kai lé. Kiban Bang Bio, kiban Bang Bio Ifuan. Jadi di Aceh Barat, sejumlah mahasiswa bunoe uroe kah. Jadi lôn monitor, alhamdulillah masih. Jadi nama GAM ada peue pudar mulai thôn 2000-an lah. Sampai harum kembali 2008 watèe geuwoe Teungku Chik Hasan Muhammad di Tiro. Jadi, nama nyan ka biasa diingui lé Jawa, maka uroe nyoe tapamer lom nama nyan, yaitu GAM, Gerakan Aceh Menggugat. Aksi tetap saban, dari Sabang sampai Besitang, tuntutan tetap saban. Kehadiran masyarakat di tengah-tengah mahasiswa nyan keuh nyang membuat nilai keberhasilan dari konsolidasi geutanyoe selama nyoe demi tameusaboh droe teuh. Nyan nyang tanilai jih sinan. Walaupun nyoe mungkin lagèe Teungku Syafi kadang sibuk geuh hana geuteupeue informasi dan segala macam nyan. Berarti tanyoe harôh tapeugah pendekatan secara pribadi ngon aneuk-aneuk mahasiswa. Nyan pribadi ulôn droe jih tapeugah. Peue na kejadian, adoh. Awak utu wong, awak utu peugah noh. Ai gabungan banmandum kan. Na kalon lôn awak utu bunoe nyang pasti di. Gabungan banmandum man, dari Cut Nyak Dien, dari Utu, dari Poroh, dari peue keuh, dari Rawa Tripa, trok bak dari Laôt Tadu na jak bunoe kah. Oke, oke, oke. Universitas Laôt Tadu nyang keu nyan. Jadi, ureueng tanyoe harôh na konsolidasi pribadi ngon aneuk mahasiswa. Harôh tateupeue peue gerakan dan peue nyang teungoh jipeujak. Tapayong, karena nyan keuh nyang peugét keusatuan tanyoe. Nyang peukong tanda deuh keberhasilan konsolidasi tanyoe seulama nyoe disinan bak keusatuan nyan. Kan teutuh tu leh. Hana paih lé na butoh bak droeneuh. Gét Teungku Hanif na neumeukalam, silakan. Jroh, terima kasih Teungku Bio, Teungku host, dan mandum ureueng chik lôn nyang na di ateueh maupun na di yub. Hai panyang cit ka tasimak sikrek dua syedara geutanyoe Marit. Lôn kalon uroe nyoe suah tafokus meukait ngon peubuet. Nyang tapeugah memang wajéb, peubuet pih leubeh wajéb. Siubit peue mantong memang suah tapeubuet ata nyan. Lôn kalon mungken nyoe kon haba tayue, teutapi beucarông-carông lah cara peubuet, beujeuet neupeubuet, beujeuet neusom. Memang ka masa di Aceh nyan seu'um-seu'um sijuek. Jadi jih cara buet leupie beuna, cara buet seu'um pih beuna. Buet seu'um seperti jih mudah that. Lôn sering seperti jih lôn peugah meukait ngon prang Ukraina. Ukraina, watée bak saboh masa teungoh muprang nyan, habéh aneuk beudé, icok minyeuk ipasoe lam kaca. Minyeuk solar siteungoh iboh lam kaca, minyeuk bensin siteungoh. Iboh dah. Dah jih ija kapeue. Itiek teuk lam keuadaan lawan, peue keu nyan lam moto, peue keu nyan lam pos, nyan teupulang. Teugantung kondisi di saboh-saboh teumpat. Oh nyan diboh saka dalam nyan. Ha, iboh minyeuk bunoe siteungoh sapu, nyan iboh saka. Tujuan boh saka supaya apui nyan likin teuka tutong. Jadi, meuteukeuneung bak bintéh, peue keu bak bintéh moto, peue bak bintéh pos kan. Nyan jih apui jih treb leuen karena na saka bunoe. Atawa jeuet neukalon cit nyan video bak YouTube. Untuk memang akses atawa teuhah inan, tapi sang lôn nyan teuhah. Jadi, ata nyan phui mudah efektif. Nyan teuna rhot meupeuet limong boh kantô atawa peuet nam boh wilayah atawa leubeh daripada saboh teumpat bak saboh malam, nyan cukup gét. Jadi, buet-buet lagèe meunan nyan buet nyan beujeuet tapeubuet, beujeuet tathom. Tapi na nyang buet, até tapeubuet memang beudeuh. Tanyoe jeuet deuh, buet-buet wah beudeuh. Bagi contoh, lagèe aksi non kekerasan. Sabab untuk tapeutheun droe, seunjata mantong na hak tangui tanyoe di Aceh. Teuma teutab jikok keu seunjata beudé, nyan yum jih nyang meuhai. Bak tapeusapat nyan agak susah bacut. Takheun na teuék tapeusapat, hana teuntèe na ureueng nyang beutôi-beutôi jeuet tapeucaya. Peungalaman ka likot. Sumpah teuntra, lhèe neuk aneuk beudé. Teutapi lôn hana teupeue sit padum neuk nyang ka beureutoh aneuk beudé lhèe neuk nyan. Jadi nyoe jeuet mungken jeuet saboh reunongan geutanyoe. Jadi meuseuna buet-buet nyang mudah, cuba buet mudah. Lôn hana tudum padum teuh kira-kira abéh saboh kaca minyeuk nyan. Teuh tapeugöt, peue keu meletos nyan. Nyang kaca-kaca rayeuk, kaca sitrop keuh, atawa kaca kicap nyan. Nyan buet jih mudah dan na efek nyang rayeuk. Leubeh-leubeh tatuléh siôn keureutah minimal Indonesia keuluar asoe lam plastik, boh lam batèe, tiga tageulawa nyan peurhot kaca nyan, karena watèe jak céh teuh nyan deuh kalon dari soe. Oh, nyoe dari Penggerakan Aceh Merdeka. Jadi hai-hai nyan jeuet tapeulaku. Tapi nyang keuh beutatu'oh peulaku, tatu'oh som mantong. Tapi meuseu aksi non kekerasan, nyan memang jeuet trang-trang tapeudeuh. Jadi lôn pike dua peue nyan ilèe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Salam warahmatullah. Merdeka! Neukheun sigoe Teungku Syafi. Merdeka! Merdeka! Aceh wajib merdeka. Merdeka. Gèt. Teungku Mat Nu kiban droeneuh ka na watèe? Ka, ka, ka. Gèt, nyang mulia. Mukadimah lom, bèk. Hai, lagèe biasa nyan keuwajéban pribadi, mukadimah lom, kiban pane jeuet tapeujok bak Teungku Imum, jak Al-Fatihah, bèk takheun sidroe sigoe sapo lapom jamaah. Jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bitu rabba wa bi islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kru seumangat mamandum, kru seumangat mamandum, kru seumangat mamandum, amma ba'du. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bi taqwallah. Salam. Saban tadi, hana tuwoe-tuwoe geutanyoe tapujoe Po teuh Allahu Rabbi, nyang mana Po teuh nyan nyang ka geubri seuhat badan geutanyoe, seuhat pikeran, sehingga nibak malam nyang mulia nyoe geutanyoe ka sabe-sabe dalam komal nyoe taseumike dan wajéb pike masalah peubibeuh droe teuh dari nanggroe kafé Pancasila. Keumudian, kru seumangat sigoe teuk, geutanyoe geubri lé Allah sangat rayeuk rahmat, nikmat. Nikmat iman, nikmat Islam. Nyan kheueh nyang peureulée tapeutimang geutanyoe. Nyan walaupun pih han ék taseumike, wajéb pike, kareuna pakon? Geutanyoe umat nyang teurakhir. Seulaweuet dan saleuem marilah geutanyoe sanjungkan keu pangkuan Nabi Besar, Nabi nyang rayeuk, yaitu Nabi nyang akhé zameun, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lheueh gobnyan hana lé nabi ka abéh, dan geutanyoe cit hana lé teuh. Jadi lheueh umat geutanyoe nyoe hana lé umat laén. Jadi peue nyang jipeubuet bak geutanyoe? Inna tan salata wal fahsya'u anil munkar. Uroe nyoe beusaban sare tapeujak buet nyan. Beutatem peujak amal ma'ruf, beutapajiôh nahi mungkar. Tapi uroe nyoe ka saban sare tapeugah aju meunyoe di Aceh meupiwi-piwi buet nyan. Padahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saban sabe. Jadi bék salah peugah, bék geuba geutanyoe dari alam jahiliyah. Hana geujak ba lé Nabi dari alam jahiliyah. Geucok geutanyoe dari alam jahiliyah geuba u alam Islamiah. Jadi bék tapeugah geutanyoe dari alam menyembah berhala geuba, hana geujak ba. Geucok geutanyoe dari alam menyembah berhala sehingga menyembah Allahu Subhanahu wa Taala. Meunan jih cara peugah ba. Jadi bék peugah-peugah nyang geujak ba geutanyoe dari alam jahiliyah, hana. Geucok geutanyoe dari alam jahiliyah geuba u alam Islam nyang geutanyoe rasa uroe nyoe. Dengan karena na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeudong kalimatul haq, maka udeb geutanyoe uroe nyoe na nyoe muka bumoe. Adak sangkira hana geupeulahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.